Aphai, sopite ho. Tuchung Kangpokpi District Leimakhong area kakikalsonna hin, lamkai jam tahtah ho hitoh kahung kimuto in, tun nikho a hi ichan dinmun hitam, chilai area ti thu hi nangailhah diu ahin, amasapen in, hepa hi, hepa houlim ipat masangin nangma chanchin neokhat achomlam in hin seipeh thei diu ham? Kipa ume, hitabang phat hoitah iman thei jeh uvin, amasan Pathen ithangvah uve. Ateng le Pu Sangboi le aloi hon jong akholjin nauva keiho koma ahung phah jap jeh uvin, amaho chung jong kipa thu isei uve. Kei hi K. Lhouvum kahin, IDES retired kahin, Central Government Service a 33 years tabang natong kana hin. April 2021 a chu premature retirement kana lah ahitai. Kei hin family kanei tan, kajinu hi ka left side na atouvin, cha thum kanei in, alen pen pa le abana nun ji anei tan, athum channa pa hi Delhi a aumin, hiti chun kakhosa uvin, tua hi Hengjang khopi Leimakhong a kho neo khat katungdoh uvin, ave kola kapan dan ahi, chan chu tante. Kipa ume, tua chu hepa chanchin neo khat ahitauvin, tuhin LAPC kiphudoh dan hi iseisah diu ahitan. Kipa ume hepa, LAPC kiphudoh dol le nakimanchah dan u neiseipeh thei diu ham? Henge. LAPC ti hi Leimakhong Area Protection Committee ahin, 3rd May 2023 a Asian ten gal eibol khum tauve. Hijeh chun Leimakhong lhanga haosa 29 itounau mun a hin kana tou khom uvin, gal le tol tin ding dan thu kasei khom uvin, haosa 29 chun Leimakhong Area Protection Committee kiti atungdoh uvin, lamkai in eilhengdoh uvin ahi. Hiche LAPC in atoh hi atam lheh jengin tun seileu hen, sautah ding hitin atomlam tan seileu hen. LAPC hin branch kanei uvin. LAPC headquarter, LAPC defense, LAPC women's wing, LAPC medical, LAPC education wing, LAPC media wing kaum uve. Katoh jat chom cheh ahi. Katoh sung uva hi imi jouse kakop soh jeng u ahi. Achang amu, von ding ho, neh le chah ho, damlou veiset ho, jen ding ho, ateng le press a kimangcha loi ho, documentation a boi loi ho, ateng le khosung, vengsung, gamsunga alen alal ho toh kihoupui ding ho, lekha jih ding ho, ti chun gam tamtah, mun tamtah, phat tamtah sumangin, LAPC chu kan kimangcha uvin ahi. Kipa ume. Chomcha khat in ahin sei chai tan. Angai mama, akichen mama jengin tuhin, abana hin, Kanggui le Lamka kijot matna dia LAPC hi ichan a ipoimo uvem, mun jouse ipoimo nauve. LAPC poimona jong neo khat neiseipeh thei diu ham, iti pan ilah uva ipi ipi ibol uvem, ti pa na hepa. He, Kanggui le Songpi kikah hi thinglhang mite dinga lifeline ahitai. Hiche saupi tah lampi lah a hin Leimakhong Area Protection Committee ten mun khat hi kalokhum uvin ahi. Hichea keihon village volunteer ho hin tun ajana ROP kiche in, ateng lamsah lamlhang a akhut le lut ho jong kavat ngim jiuvin, ateng samsa ho jong ka support uvin, hiti chun akitong khom in, thu le la boi jongle keiho LAPC hin lhanghao ho toh, samsa ho toh, ateng le police ho toh na kitong khom a, ROP chesah jing ding, line hon jing ding, ateng le mipi chesuh cheto ho hi agenthei louna diuva, ajotna mun alhunna diuva toh go ni kanei jiuvin, Lamka Tuikah boina hung soh teng jongle Leimakhong lhanga volunteer hon aboipi jin ahi. Akicheh sel jengin, pao thusei chu tuhin, abana donbutna ga nei kit u hitin. Ningkum langa chun Leimakhong lang hin mun khat aboi chet le donbutna ina nei jing uvin na. Mun dang hon jong gal a pat in kahin pahcha mama jiuvin. Firing hi hoilai a hi atamjo um ji a hitia chu nana donbut chet chet jiu ham hepa? Tuchung gal a hi muntina ipang soh kei uve. Midang ho jong, sopi dang ho jong, mun dang a pan ala soh kei uvin, Leimakhong langa keihon jong pan kana la uvin ahi. Leimakhong lhanga hi buffer zone hi asauvin 10 kilometer tobang ahin, hiche ho lah a hi akhoh pen tah critical location chu ahile, Lambung Top katiuvin, Moljol khat ahi. Moljol a khu keihon pansatna kalauvin, eihon pansatna ilauvin, hitia chu valley a kona action te hung tou jong kimu a, tengle eiho langa kona jong iga jot le Lambung Top ma iche jongle min eimu lou ahin. Hichelai a khu firing atamin, kinotona atamin, kikaptona atamin, amollim jong hilai lhang khu mi atamin ahi. Hitia chu Lambung Top kiti hi Leimakhong toh Kangchup kikah a Moljol ahin, Leimakhong lhangin ahop ahi. Kipa ume, hilchetna chu kicheh lheh jengin, tuhin abana ama thusei ngai ding ahi jiuvin hin dong kit ing katin, hepa, sepai toh kinaicha ihiuvin. Sepai hi iti lamdol a ikidel ikivoppi uvem, amaho thaneina a naum uve, ole gal ahi jeh a CSO LAPC in natuhchah uvem, ajeh chu sepai in hiti hin mi asugenthei e ti kija behseh lou, uvin akimun na. Leimakhong lhanga hi ivangphatnau lentah chu ahile 57 Mountain Deep aumin, hiche Manipur a dinga army establishment alenpen ahi. Amaho hitoh kihoutohna meeting conference aum jingin ahi. Hiche meeting tengle gal kipat til langa chu eiho jong, action te jong eikou khom jiu ahin. Hiche chu hangsan tah a, action te chu thilha sonte ahi. Eiho chu vantil sonte ahi ti tobanga chu eiho picture chu convey ana kibol ji ahi. Army hon jong adih asah nau tamtah um ahi. Hijeh a chu army ho hin eiho eitahsan jouvin ajeh chu, army ho kom tah a Meitei ni jong kiman a, army ho kipedoh a, akitoh khah lou damun a kisol lou jeh a chu army hon jong eiho tahsan lentah einei jiuvin, ithu jong angai jin ahi. Atengle eima jong defense a kum 33 na ana kitoh jeh a chu army ho koma kaha sei pen chu, army ho ding, Government of India dinga kaphat hoilai kapedoh in, tun kagenthei jun, keiho nei kithopi uvin, ti chu kiha sei jingin ahi. Chua jong hi eiho langa kaphat on chet dan kamun. Chu hi sei ngam na ahipon. Neutral force kahiuve ati ji vang uva sunga hi eikhohsah nau thudih doh sang jeh u chun eipanpi nom un akilangin ahi. Kicheh sel jengin, tuhin aban chu cha lhapai kit jeng u hitin. Kipa ume hepa, LAPC sunga kho ho sese mipi ho hi lamkai khat hina iti nagel em, nakithutoh uva nagel em, mipi lungmong a um nai nati em, mipi lhang, mipi panlah dan neiseipeh thei diu ham neo khat. Enge. Pakai Jesu chun seijui 12 anei la Judas Iscariot khat um a chula. Tabang ma a chu lhanga jong 99% kakilungto uva, na katoh khom uva, khat le ni chu akingolsah um da dam. Amaho thu chu kile lou ahitai. Kale tol ahin, alhang haosa level a, mipi level a, nute level a, samsao level a, kilungto chetna na katoh khom jeh uva. Pathen jong lunglhai ahin tin, kagam u abit in, hia hi natoh jong abai jin, keiho jong tuni chan geiya kagam u dalha louva, kakho kaveng dalha louva, pan kala uva, nam a, keiho lhang kihuhbitna chu keiho seh hilouvin, nampi a dinga jong pan kala uve kati nom in ahi. Ajeh chu lifeline protect kabol uva ahile, nampi kijotmatna chu chelha jing thei chu la. Hia hi keiho kivaihopna hi kavet le, lunglhai umin kakipah lheh jengin ahi. Answer chu ahoi mama in, tuhin abana nangai phei peh jeng u hitin, neokhat kakijihdoh in, doh dinga kilom ho tuhin, sir pa adong be kit u hitin, sum le pai hol nei boi tauve, chapang school kaisah theilou ahipouve. Adia nikho thah a kivah insung ahilouleh, sum sanna neilou ho, chate naote ho ding dinmun itin igelpeh uvem. Chule gal lai ahi jeh a, nam pumpi a hin, school kai thu a hin, gal lai ahi jeh hin, iti lampang in kipo leu hen, kitho leu hen nati em, hepa? Gal le tol um jongle leiset chihna chu ihol jing u angai jeh chun, chate naote lekhasim ho chu genthei hahsat jeh a kailouva, kum le lha aman le kideilou jeh chun, LAPC chun tohgon kinei in ahi. LAPC sunga hi Education Committee kaum uvin, Education Committee in aboipi pen tah chu ahile, volunteer chate naote, Post commander ho chate naote hi school fee jong, admission fee jong concession rate na bol dingin school authority ho toh kihouto in kinoptona umin, hiti chun volunteer duty bol ho jong Siki Muja a chol behseh louva chate naote akaisah theina ding uvin tohgon kanei uvin ahi. Ateng le hiche lhang sunga um, khosung veng sunga cheng ho chate naote jong koitobang education line a hahsatna boina anei um uva le, keiho LAPC in jong, Education Committee in jong kithopina kinei jiuvin, dammona thu jongle treatment akibolpeh in, army ho a kona jong free medical camp akilahpeh in, amaho jong chun lou le ai ho jong free a eipeuvin, eiga veuvin, hitia student ho hi Siki Muja lang hen lang damdoi langa hijongle support kibolin, hiti chun lhanga hi lekhasim ho hi boi behseh in kamu pouve. Pa mong mong e, lamkai hon afel lheh jeng uvin, tuhin neokhat achaina lang hin mano uving katin, achainan gal sunga hin CoTU le ITLF imu uvin, KIM jong imu uvin na hepa. Ti dan a LAPC kiphut aham, hichea na kivaipoh ji uva hi, anohphahna um em, CSO dang dang ho a kona gelkhelna um em, ahilouleh mipin agel lou, mipin agelkhel lou ding ham, LAPC a na kivaipoh hi. Iti nagel em, iti mipi nahilchen thei ding ham, neocha khat. Nasei dan, nasei thei dan dan hung sei o hepa. Kuki-Zo chate hi ivetna ahile kiloikhomna hi adim tan, atam lheh tan hijongle, nasei ma banga tutu a hi Kuki Inpi Manipur umin, ITLF Lamka langa dinga umin, CoTU hi Kangpokpi District dinga umin, kiloikhomna adang dang ho jong Inpi tamtah umin ahi. Hiche lah hi LAPC jong aumin ahi. Gasei dinga chu Kuki Inpi ho, CoTU ho, ITLF ho chun mun neokhat Leimakhong area chu phatecha chu avetkol jou lou ahi. ITLF ho chu tile, keiho Kangpokpi District a kaum jeh uva chu ITLF ho chun amaho area Churachandpur District a boipi chu anei khop seh diu ahin, hilanga ahung vetkol jou lou jongle akioimo thei poi. Ahinla amahon jong eikithopi uvin ahi. Ateng le CoTU jong chun Kangpokpi District a CSO Apex Body in kigel jongle, eikithopi uvin, amavang phat jousen eikithopi jou pouve. Ajo chan uva pan alah vang uve hin, avetkol diu mun location adang dang jong atamin, hiche langa jong kisah lel diu chun, LAPC dei bangin eikithopi jou pouve kati nom e. Pan vang chu ala ve, ida kisei da dan. So me. Ahinla keiho LAPC kakitundoh hi, gal le tol ivetna ahile, amun amun a kiloikhom, kho le veng kiloikhomna ho chun initiative ala a, pan ala uva, akihuhna diu tohgon anei uva. Hiche a kona avat apa um a ahile, thumna thei thei a chu ana kithum a, panpina jong chu CoTU, ITLF, Kuki Inpi Manipur, ateng le Manipur pam a, gampam a um sopi u le nao tamtah in jong, Siki Muja, lou le ai, ateng le avon di ho tamtah jat chom chom in eipanpi jiuvin, hitia chu LAPC hi koiman phamo asapon, kakihuhbitna diuva katohgon hi min appreciate abol jon, hiti chun kache le jing nauve. Kicheh sel jengin, ngainom aum mama jengin. Tuhin, hepa lamkai khat hina a, lamkai, iti sei dam, gal lamkai ho hi iti tilkhom na nom nanei em, i movement thu uva hi, chule mipi jong itin navailhah nom em, neokhat nangma lunggel dan hung sei kit no. Eiho gal le tol hi kum khat le lha nga aval tan, mijouse achol tan, lamkai ho jong chol ding katahsan e. Lamkai ho taimo hi ibol thei pen u hin, atosot lang pa hi ilesam uvin kati nom e. Lamkai hi teng le gel ding toh ding tamtah um a, abol kha u kihe phalou, abol khel lai pa hi eiha sei jep jiuvin, hilai pa hi lamkai ho jong hi ichom mi mi chu la, amaho jong thase thei, lunglha thei ahi jeh chun, i lamkai ho hi langkhat na, kah lah khat le ni chun, alhahsamna um jongle, alhangpi a lamkai ho hi pachat um tah in kagel e. Amaho sacrifice tamtah abol vang uva, i gal le tol hi i vetna le, Manipur context a hi Meitei te hen lang i ve teu hijongle, ateng le central government hijongle, eiho panpi ding mi um behseh lou ahi. Hitabang lah a, i nam lamkai hovin genthei tah a, kongbong leuva avaipoh hi pachat umin, ahinla Pathen songa kitah tah a, mipi tilkhou jing thei a, mipi koma relationship asem jing a, tu le la ahin polut jiuva, eitilkhou uva le mipi chun kijui jing ding ahi ti chu kakinepna khat ahin, tengle milham ho jong hin gal asao tai, asot tai, kachol tai, kagenthei tai, pe ding kanei tapoi, iti diu chu dihlou ahi. Ajeh chu Israel te ve tau ti. Kum 3000, 4000 lang tabang hi gal ahin sat uva, tuni chan gei gal asat uva, Pathen in adinpi jeh a chelha jing ula. Ateng le ipu ipa teuvin 1917 to 1919, almost 3 year gal ana sat u chu la. Amaho gal sat chu hah cheh ahi kati. Tuna eihon Meitei te toh kisatna hi, ichan themkhatna, themkhat chu amaho advance jongleu, jolelna ding kamu pon, hijeh a chu, ipu ipa teuvin vannoi leiset a hatpen te British te bou asat ngam a, kum 3 lang jen akitinpi uva ahile. Eihon, eisan te chu ipi tah a jong hat tah len tah jong ahipouvin, ateng le, eiho jong angol behseh, amimo behseh hitapouvin, ikibang houhou tauvin, Pathen ahing jing pan eipanpiu le ipi kiolmo dem, ipi te, thase pou te, thase pou te, galpa hi isat uva, imu diu pa imu tah a se uva, imano jing diu ahi, ti hi, keiman kalhahpeh nom ahi. Kipa mong mong, lungmon um lheh jengin, pau thusei chu. Tilkhouna thu jong ngai mama jengin. Tuhin achaina dingin hepa, Jiribam lang ahin, Sugnu lang ahin, Moreh lang ahin, Kangpokpi Lamka ahin na, volunteer ho koma itobang, nam sepai ahiuvin, volunteer ho ahiuvin, amaho hi vailhahna thu nanei nom am mo? Muntina um sopi genthei hahsat chu phatseh in akimu jingin ahi. Ihahsatna, igenthei a, ilel le bou, aga chu lhum ahi. Hijeh chun, sopite ho, muntina um ho jouse koma, kataona le katilkhou nomna chu, lunglha hih uvin. Hingjing Pathen in naumpi jing uvin, nampin nataopi jing uvin, ateng nangho jong, najo chan uva napan uva le, nalel lou diu ahi. Ijeh inem itile eiho ipu ipa te khanga pat a, thal kidop ma gamleng mite hitauvin. Eisan te hin phaicham a um a, ngakul a nga dimset na kiloikhom hinkho mangkhom bou ahiuvin. Hijeh chun galsat mi jong ahipouvin, eihon phatecha ilungchang sangtah ikoi jing uva, Pathen ikingaipi jing uva ahile, eihon idah lel diu ham, muntina ho hapan jing uvin, Pathen umpi jing nauve, eiumpi jing nauve, hatna konlap idop vah diu naitai, ti hi kasei nom ahi. Kipa mong mong inge sopite ho, tujingkah phat na kahung kihou nau chu alhangpi chu hichan chu hitan tin, sei ding jong atam lheh jengin, hijongle hepan iga lhamonna ho chu achaina asei jong chu adih mama jengin, tun hepan atohpi nau ving ho ipi ipi hiu ham, koi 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 hi a. He ga introduce o. Ama kei loinu hin, ken Home Minister kati ahin. LAPC a vang thu mopohna anei poi. Abana hi nu Hathoi ahin, Hatthenhoi ahin, ama hi LAPC Women's Wing noiya treasurer ahin, gari jong anei jin, gari ho atol a, nute lamkai ho ataipi le, ataipi le jeng ahi. Abana Pu Lunneimang Vaiphei ahin, ama hi LAPC a vice chairman ahin, kho jong anei jin, Mission Veng akiti in, ama veng a kho chairman jong ahi. Ateng le abana hi Pu Lelen Chongloi ahin, ama hi actor ahi jong ihe soh kei uvin, tua hi gal le tol toh kilhon a, ama jong pan alan, apan mun hi Assistant Defense Secretary ahi. Hita hi tuna keiho hi jingkah matah hi ahi, matho jep jep ho bou kahung tho man u hin. Abei ho chu hung man tapon, ajeh chu night duty abol jeh uva chu chol le hin tin. Hijeh chun lamkai hi mi 30 kaum ahin, mi 30 lai jat bou hi tu jingkah ihung u ahi bou ve. LAPC chu mi thum mi li bou hisah kha uvin ati. Kipa um lheh jengin tuhin isopinu u hoi hi kamat kam ni gaseisah kit u hitin, LAPC Women Wing lampang a hi o, ipi ti lampang a pan nalah uva nupi hon na lailhang a ti pan kimanchah dan ho, numei ho thilbol pen nahon alhangpi khat gasei temo. Kipa um e. Tu jingkah YouTuber Sangboi toh kakimuto thei jeh un. Ama chunga kipa thu kahin sei masa e. LAPC Women Wing hi LAPC lamkai hon eitundoh u hin, amaho noiya kaum u ahin, gal hung kipatna pat ahin kaboi uvin. Ajeh chu ipi ti ding ham, tulai tuchung gal hi numei pan lou jong, numei pang lou a jong hithei pon. Ajeh chu numei hon jong pan kaha lah uvin, sepai ahung le akitingin, ahilou ahile operation abol ding u jongle akitingin, hiti chun pan kala uvin tu jong, nuten jong post ijat ham khat in day duty kabol uvin, Khupting post in night duty kabol uvin, hiti hin gamsung ngailutna ti ding ham, Meitei te gal douna in pan kala uvin, kathei khamkham u chun LAPC te makaina noiyin amahon apoimo mona a eiman u. Hilang hi aboi e ti le ti chu, nute chu kalhai lele uva, hitia chu volunteer ho support angai jongle, hitia chu aboi jongle, hitia chu kakimanchah u ahi, aboi lang langa chu kakimanchah u ahi ti chu kaga seinom e. Tulai hi alou thei louva, numei nong power anei mama ahitan, lungmon um lheh jengin, area area jousea nute ho hi, khovah loi hitia chol le nanga ji cha veman lou khop a pan la jong aumin, kipapi uvin. Henge sopite ho, ipi jongle chomcha khat kahung kihoulimna sung uva, seikhel bolkhel um a le kingaidam u hitin, mipi viewers ho jousen. LAPC chu itobang ham, ipi dia hung kiphutdoh ham ti ho jouse sir pa pat a hi ngaichai tauvin. Aban aban a jong hi, lhakit lang kahipoi, jing hapta kahipoi, houlimna chomchom jong hin nei mai thei u ahi, ti pa kahin phongdoh e. Ave ho jouse chunga kakipah uve, chan chu tahen.